Hello guys, haino hai lamsogo norokno ani channel o. Hinkhe so norok tini ni ani vlog hinkhe to thumbnail title rok nugwi no saimani tongkha na he da. Tabuk hinkhe so ang iko godok khainani bagwi ni naiya khanwi tongo. Naiya khanwi ya so sorry, mistake, kok sama rok bo mistake wngo hinkhe mane godok khainani bagwi tiyar khai tongo tai ready khai tongo. Norok bo to nugwi tongkha na muya tai alu godok. Sab saboni favorite sadi muya godok rok, ani hinkhe motamuti favorite no. Tobo muya to hamjakgo, hamjak phano ang chakhwi hinkhe jotono sai hamjakgo. Tei kisi chakhaino amono ang godok khainani bagwi nai tongo ta ready khai tongo. Omono first mui songnai, hinkhe aboni pore hinkhe ta kaisa mui songnai norok nai tong. Wow! Just wow! Ano godok mar kheno motom sukha hinwi kha. Camera da romani mui da kolani kun kun sini. Saichung gatwi ni kekhe khaikhe nugo na. Kolma naithok phano tongkha na, kekhe phano tongkha, kolani kekhe tongkha. Ata comment ta khaibai. Thaste pura kotogwi tongkha, motomwi. Bahai motom suka pura mothok sinai, mai turuk phano chai man sinai, tabuk hwnkhe logi khichana nai tongo. Lubia rok rijak pura guys, hwnkhe thok sinai tini. Godok kisisa no phone hwnkhe kwbangma khe nuk tongo mo. Haiphano thok sinai. Tini khe mai katham chasinai. Norok bo mohai khe song chai naidi. Mane o muya rok alu rok mungphuru khe lubia khichon di ta ma wngthok. Bwtwi nogo tei kwtwi rok mona tongsi. Hingke sari hingke chwng katham chalai sinai tei hai da na. Katham le pura na hai pura thas wng tongkha guys, na tamo chana muchung tongkha hwnwi. Tei kunu sanai kok kwrwi kha hai se. Hingke so norok naina bagwi mane watwi phainani bagwi ni waisa baino nokha rok som tongbaikha. Omo hingke ang je mami song tongmani sal thangya sani no mami songkha tangwi hingke watwi rok phainai bwla. Hingke eko ang mai chabai torop siko. Dibor ni mai chamani no sari wngwi tongkha bwla. Hingke mai bo chabaikha hingke waisa baino songbai hwnkhe kam pai tongnai hinwi ni wansugwi hwnwi mane songwi tongkha ta ang. Mai mui songbaikha hingke ekbar sa kam pai thaya diba, aboni bagwi ta. Hingke norok bo da obo hai khe song sadi sal tongsani no. Sal tongsani songjaya do chwng adino simi se mane kisa sal tongsani songjak se o. Ang bo waisa no mai chatwi akon bai chabaikha hingke manwi rok baikha hingke no songkha ta amtwi hai ta hingke ani camera man hingke to ang khe to alka mui ni bagwi ang majwng rok thik khai tongo. Hingke bo hingke waisa baino video rok khai tongo ta, camera man hingke juda se ani. Norok abagino khorang rok juda wngwi tongkha na, khanai tongkha na he diba. Thaichingni ani godok hingke to munnani bagwi se nai tongkha, norok bo to nugwi tongkha na. Hinkhe oko vlog rok bo daily daily aswk mane regular khaijayani bagwi hinkhe kok rok bo sanani rwngya wngwi tongkha do kisa. Kok sana rwngya bolte, edit khaiphuru kaham khe kok sana rwngya hai wngwi tongkha ta, kok rok mistake wngwi thango. Vlog khaijaya baluk kha hinkhe kamtwi no kok rok sana rwngya kisa mistake wngwi thango ta. Hinkhe mo wak bahan hinkhe to oko tam sanai diboro no rwgwi paijak si do. Phungo tubumani bwla hinkhe rwgwi tonikha ta. Sutwi rwui hwnwi rwgwi tonijak ta amtwi si. Hinkhe oko norok bai bo ang malaiya baluk tongkha kisa, ongkorok le 1 week ni upor wngkha norok bai malaiya. Nogo no tongjago do, but ang ta phano video rok khaijakya, mane vlog khaijakya ni bagwi rwi maya ta. Yang yang thanjaya hinkhe nogo tongwi vlog khainani hinkhe sele o bla. Hinkhe norok bo to daily daily no mai mui songmani amo hai rok mamang nugwi tongkha hinkhe ba ani vlog hinkhe norok bo mane chajaya rok wngjaknai. Hinkhe amtwi ni bagwi no ang vlog rok bo khaijaya wngwi tongkha ta, yang yang thanjaya wngwi tongkha bla kisa beraijakya wngwi. Aboni bagwi ta hinkhe so norok nai tongdi. Ang tabuk hinkhe to mangso mui songsinai. Norok paithak jora tei logi rwui nai tongdi ta. Tabuk hinkhe so ang phungni mai chana khe naimani, hinkhe ang mai chaliya, kisa ni jaga chaui no omo khagwi akhnai tongkha, bwtwi khai chasinai hinwi. Hinkhe watwi phainani bagwi se naidi, nokha kosom kaiwi akhnani nobar mang sibwi tongkha. Daily, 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 daily no watwi phai tongkha, norokni yango bo da daily, daily watwi phai tong sadi. Yango le ang tobo din le lekha jakliya, tobo watwi phaimani le balukha, satungni mwkhang se nukliya, hor bai sal bai hai se watwi phai tongsu, hai se watwi hai tongsu hinkhe jotoi osuno mansuo eko bwthai bo tei aswk thas thaiya kho hinkhe ba je thaimani bo oboni swkang khakjak ang hinkhe ba aboni bagwi ta hinkhe bubar barwi tongo norok nugwi mankha na. Norok ani vlog khaima jaga o sob somoi no kok sakha hinkhe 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 hinwi mamang samani mang bisi khanai tongkha na. Tangwi hinkhe abo kisa mane loi wngwi thangkha do amtwi hai hinkhe hinkhe hinwi mang sa samani bagwi loi wngwi tongkha. Watwi mang phai tongkha tabuk watwi phaitwtwi no ang video edit khai akhnai tong tongo. Hinkhe so norok bai ang next vlog o teisa malai phinai haino hai. Tabuk hinkhe ang omo bwtwi khai chasinai ta. Hinkhe norok next vlog o tamni vlog naina mwchwng kisa comment khai sadi. Bye bye.